Wel, enw gyfeillion. Siwr i chi erbyn hyn. Mae'n dda clywed gennych chi bod nifer o bobl yn mynd dathlu yn ystod y mis hwn. Nifer yn cael ei penblwyddu yn 90 gaich. Llongyfarch chi sydd wedi cyrraedd yr oedran teg hwnnw ar eich camp o gyrraedd 90. A dymuno'n dda i chi. Sawl un ohonoch chi. Gai hefyd dweud faint mor hyfryd yw clywed am y newyddion am Anest fach yn Nghaerdydd. Anest a'i mam Elin, sy'n aelod yn Gwernllwyn, wedi bod ar lockdown ers cyn Nadolig. Mae wedi bod yn gyfnod hir. Mae Anest wedi wynebu pob math o lawdriniaethau ac mae wedi dod trwy'r cyfan ac mae ddi'n edrych yn siriol iawn ar y lluniau hyfryd ohoni sydd ar Facebook. Ac ni'n meddwl am Enfys a Peter wrth gwrs, mamgu a thadcu Anest, ac am Manon y modryb, ac wrth gwrs Elin ac Emyr. Yng nghanol y cyfnod anodd yma, yn dal yn gryf ac yn gadarn bob bendith i chi, a bob dymuniadau ar gyfer y dyfodol. Wrth edrych ar yr hyn sydd yn digwydd ar y cyfryngau, yr holl baratoi sy'n digwydd am lacio y lockdown, ni'n gwybod bod yna llacio yn digwydd hefyd i ni yn ein capeli yn eglwysu. Y fydd yna efo'n hir iawn gyfle i ni ail ymgynnull yn yr adeladau hynny yn ofalus tu hwnt. Mae ysgrifenyddion yr eglwysu wedi cael llythyr oddi wrth undeb annibynwyr sydd yn rhoi amlinelliad manwl. A diolch am y cyfarwyddyd hwnnw ar siwd mae'n mynd ati i ail gydio. Ond bydd dim byd yn digwydd am gwbl o wythnosau eto. Mae'n bosib y bydd caniatâd gyda ni i gwrdd yn yr awyr agored os bai hynna fydd yn dymuniad ni o fewn wythnos neu ddwy. Ond mae'n rhaid wneud yn bach o ymchwil cyn gallu penderfynu ar hynny. Ond wrth bod ni yn gweld yr ail gydio yn digwydd, yr hyn sydd yn amlwg iawn yw bod pawb yn gweud bod hwn yn gyfnod ac yn gyfle i gael pethau newydd yn digwydd. Nôl i'r hen refen mae pobl fel petai nhw ym moyn mynd. Ni'n gweld hynny gyda'r llacio sydd yn digwydd ar bobl yn tyrru ynghyd ar lannau môr ac yn y blaen, ac yn y tafarnau. Ac ni'n gweld bod pobl moyn mynd nôl i'r hen drefen. Ac os bydde bobl yn gwrando ar drafodaethau ar y radio ac ambell un ar y teledu, ond ar y radio yma rhai mwyaf diddorol, yn trafod y mater o beth sydd yn achosi pobl i fod fel maen nhw. Ac mae cyfeiriad cyson rheolaidd at y natur ddynol. Mae'r natur ddynol yn moyn bod fel i ni yn datblygu nawr, moyn bod yn hunanol. Mae'r natur ddynol ni'n gwneud ni i roi ein hunain yn gyntaf ym mhob ystyriaeth. Y natur ddynol yn neud ni i edrych lawr ar bobl eraill, i ddirmygu pobl eraill. Natur ddynol yn gwneud ni i fod yn dreisgar ac yn ymosodol. Ac mae ymateb i'r natur ddynol mae pobl yn gwneud amser bod nhw'n ymddwyn yn y modd hwn. I fi'n Gristion, i fi'n credu yn yr Efengyl,
i fi'n derbyn Iesu fel arglwydd ar fy mywyd. Fi'n derbyn Iesu fel y datguddiad o Dduw. Ac yn Iesu, ni'n cael meddwl Duw yn cael ei fynegu i ni. Ac mae Duw yn dweud wrtho ni, ar weitha'r hen natur ddynol yma, yr hen adda fel mae cael ei alw yn y Testament Newydd, ar weitha'r hen natur ddynol yma, ni'n gallu newid. A diolch i Dduw bod y gallu hwnnw gyda ni bob un ohono ni. Ni ddim yn gaeth i'r natur ddynol. Odyn, rhan fwyaf o'r amser ni'n caniatáu i ni gael yn rheoli gan y natur ddynol. Ond does dim rhaid i ni. Mae'r dewis gyda ni. Dewis gyda ni i gael genedigaeth newydd. Genedigaeth o ddiichod. Chi'n cofio'r stori yma am Iesu yn cwrdd â Nicodemus. A fe garen ni ddarllen rhan o'r stori yna yn awr yn ôl cyfieithiad Beibl.net, oherwydd mae rhai o'r adroddion yn llawer haws i deall yn Beibl.net. Un noson ar ôl iddi dywyllu, daeth un o arweinwyr Iddewig at Iesu. Pharisead o'r enw Nicodemus oedd y dyn. Meddai wrth Iesu, Rabi, ni'n gwybod y fod ti'n athro wedi anfon gan Dduw i'n dysgu ni. Mae'r gwirthiau wyt ti'n ei gwneud yn profi fod Duw gyda ti. Dyma Iesu'n ymateb drwy ddweud hyn wrtho. Cred i fi, all neb weld Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni o ddiichod. Siwr gall rhywun gael ei eni pan mae'n oedolyn, gofynodd Nicodemus. Allan nhw'n sicr ddim mynd i mewn i'r groth am yr ail waith i gael ei geni felly. Atebodd Iesu, cred i fi. All neb brofi Duw'n teyrnasu heb fod wedi cael ei eni drwy ddŵr a drwy'r ysbryd. Mae'r corff dynol yn rhoi genedigaeth i berson dynol, ond yr ysbryd sy'n rhoi genedigaeth ysbrydol. Ddylai ti ddim synnu wrth i mi ddweud rhaid i chi gael eich geni o ddiichod. Mae'r gwynt yn chwythu bob cyfeiriad. Ti'n clywed ei sŵn, ond ti ddim yn gallu dweud o ble mae'n dod nac i ble mae'n mynd. Felly mae hi hefyd gyda phawb sydd wedi geni drwy'r ysbryd. Sut mae hynny'n gallu digwydd, gofynodd Nicodemus. Dyma ti, meddai Iesu, yr athro parchus yng ngolwg pobl Israel, a ti ddim yn deall. Cred i fi, ni'n siarad am beth ni'n ei wybod, ac yn dweud am beth ni wedi weld. Ond i chi, ddim yn ein credu ni. Mae'r drafodaeth yn mynd mlaen am ychydig, ac yna mae Iesu'n dweud y pethau hynod iawn o boblogaidd hyn, wrth gwrs. Ydy, mae Duw wedi caru'r byd gymaint, nes iddo roi i unig fab mwyn i bwy bynnag sy'n credu ynddo beidio yn mynd i ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Oherwydd anfonodd Duw ei fab i achub y byd. Nid i gondemnio'r byd. Nawr, fe garen ni edrych ar iddo cad beth sy'n digwydd fan hyn am ychydig. Nicodemus, y gŵr yma, pwerus, oedd yn aelod o gyngor yr Iddewon, neu'r Sanhedrin. Mi roedd e'n ddyn tra-chyfoethog. Mi roedd e'n pharisead. Mi roedd e'n athro yn dysgu i gyd Iddewon. Oedd e'n ddyn hynod iawn o bwysig. Person oedd wedi derbyn y drefn oedd e'n rhan ohoni.
person oedd wedi gwneud yn dda dan y drefn roedd e'n rhan ohoni. Mi roedd e'n gyfoethog iawn. Siwd oedd e wedi gwneud ei arian, dim syniad gyda ni. Ond mae'r ffaith i fod yn dra chyfoethog, yn dra breintiedig, yn dweud llawer amdano fe. Mi roedd e'n perthyn i'r sefydliad Iddewig. Roedd ei feddwl wedi ei liwio a'i batrymu gan ei brofiadau fe, gan ei fagwraeth fel dyn pwysig yn Jerusalem. Oedd wedi cael ei lunio gan ei syniadau fe am rôl y Pharisead, ar ôl y deml, ar ôl yr holl bobl bwysig yn y Sanhedrin, yn y drefn Iddewig. Y drefn Iddewig oedd wedi derbyn y drefn Rufeinig ac yn cydweithio gyda'r Rhufeiniaid. Oedd Nicodemus yn perthyn i'r drefn honno. Ac mi roedd y drefn honno, fel i ni'n gwybod gyda yr hyn mae Iesu yn gweud o hyd ac o hyd, yn drefn anghyfiawn. Oedd hi'n drefn oedd yn gormesu. Oedd hi'n drefn oedd yn defnyddio'r tlodion ac yn creu bwlch rhwng y cyfoethog a'r tlodion. Roedd hi'n drefn imperialedd, gormesol. A mi roedd Nicodemus yn rhan o'r drefn honno. Ac mae yn dod at Iesu liw nos, meddai Ioan. Ioan yn defnyddio'r nos fel symbol, wrth gwrs, o bod Nicodemus yn y tywyllwch. Ac mae'n dod at Iesu mwyn cael ei oleo. Iesu yw goleuni'r byd. Ac yn dod â golau mewn i fywyd Nicodemus hefyd. Mae Iesu yn ymddwyn yn eitha siort at Nicodemus. Mae e'n mynd mewn yn syth. Mae Nicodemus yn gweud rhywbeth amdano Iesu, yn gweud rhywbeth sydd yn garedig iawn am Iesu, ond mae Iesu'n iawn wybyddu fe. Mae e'n mynd yn syth ac yn mewn mae eisiau ti newid. Edrych ar dy hunan. Mae angen ti newid. Mae angen i ti gada eni o'r newydd oddi uchod. Oherwydd ti wedi cael dy eni mewn i'r drefn hon, wyt ti'n rhan o'r hunanoldeb, wyt ti'n rhan o'r trachwant, wyt ti'n rhan o'r imperialaeth, wyt ti'n rhan o'r gyfundrefn dreisgar sydd yn anghyfiawn. Mae eisiau ti newid. Ac mwyn deall meddwl Duw, dod yn rhan o deyrnas Duw, dod yn rhan o dan awdurdod Duw, mae rhaid ti'n newid y feddwl. Mae rhaid ti'n newid y ffordd ti'n gweld pethau. Ac yna mae'n nes ymlaen, mae Iesu yn troi ato fe ac yn dweud, ti sydd athro yn Israel, mae pobl yn dy barchu di, mae pobl yn edrych lan ato ti. A ti ddim yn deall y bethau hyn. Nawr, ti ddim yn deall yr Hen Testament sydd yn sôn am galon y newydd ac yn y blaen. Dere nawr, wyt ti'n trial cyfiawnhau dy sefyllfa. Ti'n trial gweud fel mae pobl y dyddiau hyn yn yr 11 ganrif ar 20 yn trial gweud, gallwn ni ddim newid. Mae'n amhosib i newid. Dyma fel yn gwneud i. Dyma i'n fel hyn o dwy. I ni'n gweud na'r lefel bersonol ac i ni'n gweud ar lefel gymdeithasol, gallwn ni ddim newid. Ond mae Iesu yn gweud, mae rhaid newid. Mae rhaid newid y ffordd o weld pethau, y ffordd o feddwl i fod fel meddwl Duw. Mae gweud bod y natur ddynol yn drech na phob dim. Yn wrong. Diolch i Dduw, mae nifer ohono ni wedi gweld newid mawr yn ein bywydau ni. Newid fel unigolion. Ac mae
angen i ni bwyso am newid yn ein cymdeithas ni ac yn ein diwylliant ni hefyd. Newid yn fach, cam wrth cam, i fod yn nes at ffordd Duw. Byddech chi ddim yn synnu clywed bod Paul yn cytuno a Iesu, achos yn ei ail lythyr at y Corinthiad, mae Paul yn pwysleisio y greadigaeth newydd. Y greadigaeth newydd. Y greadigaeth sy'n dod i gymod a Duw. Ac mae Duw yn rhoi i ni, meddai Paul, weinidogaeth y cymod. Dod â pobl mewn i'r sefyllfa bod nhw'n meddwl ar batrwm Duw. Bod nhw'n gweld pethau o safbwynt Duw. Y meddwl newydd hwn. Ac os gallwn ni fel aelodau o Eglwys Iesu Grist rhoi pwysau ar bobl. Bobl i ni nabod, arwen pobl, perswadio pobl. Dewch, mae angen i ni newid. Peidio derbyn gwerthoedd yn diwylliant sy'n rhoi pwysles ar trais a gogoneddu trais. Gwerthoedd yn diwylliant sy'n rhoi pwysles ar lwyddiant rhai ac edrych lawr mewn dirmig ar rai eraill. Pwysles yn diwylliant ni sydd yn drachwantus, hunanol, yn barod i ddinistrio, rheibio mwyn ein bydd ni. Ger bron Iesu o Nicodemus wedi cael ei bigo. Oedd yr hyn ddwedodd Iesu yn amlwg wedi cael effaith arno fe. Achos mae doi gyfeiriad arall yn Efengyl Ioan at Nicodemus. Y cyntaf yn sôn amdano fe yn y Sanhedrin yn dadlau achos Iesu. Oedd Iesu wedi cyrraedd i galon a'i feddwl Ac erbyn diwedd yr Efengyl, ar ôl marwolaeth Iesu ar y groes, mae Nicodemus yn mynd â 100 pwys o fyr. Ffortiwn! Mwyn trin corff Iesu. Llawer gormod nag oedd angen. Ond beth sy'n cael ei ddweud, y symbolaeth yma sydd yn cael ei roi. Mae Nicodemus nawr yn defnyddio ei adnoddau i wasanaethu Iesu. Do fe newidiodd Nicodemus o fod yn rhan o'r sefydliad a ffordd y sefydliad o feddwl i fod yn ddisgybl i Iesu, yn defnyddio'r cyfan mwyn Iesu. Dyna sydd angen i ni wneud. Oedd y Duw nerth i ni wneud hynny. Ac i chwilio meddwl Duw yn Iesu a'i ddilyn a chymell eraill i wneud yr un peth. Gawn ni gyd weddio. Ro'r nerth i ni ddilyn Iesu o Dduw. Gad i'r ysbryd yn harwen ni at Iesu yn barhaus a nerth i ni i gyflwyno Iesu i eraill. Helpa ni o Dduw. Yn enw Iesu. Amen.